Shalom, shalom, peuple de Dieu. Je viens aujourd'hui pour témoigner de ce que Dieu a fait dans ma vie, de la guérison, la délivrance qu'il m'a accordée lors de l'émission de la prière interactive de ce matin. En effet, j'ai été attaquée spirituellement par des esprits parce que lorsque je dormais, j'ai senti un être spirituel m'attaquer et il m'a attaqué avec un vent très chaud comme si c'était du feu. Lorsque je me suis réveillée, mon visage, ça me grattait mon visage et je me grattais de ma tête jusqu'à mon visage, il y avait des picotements. Et là, je savais que c'était pas du tout bien parce que tout ce qui vient du Seigneur, ça donne la paix. C'est alors que j'ai écrit à Pasteur Boris et je lui ai raconté tout ce qui s'est passé. Donc, il m'a demandé de me connecter le matin pour qu'on puisse prier. Je me suis connectée sur YouTube. Ça a été très facile d'accéder à YouTube. Dès le matin, je me suis connectée et durant la prière, la première chose qu'il a mentionné, c'est qu'il y a une personne qui sent des picotements au niveau de sa tête. Et je me suis reconnue là-dessus. Alors que je ne lui avais même pas dit que sur ma tête, il y avait des picotements. Et il a commencé à prier. Lorsqu'il priait, je me grattais la tête. Je me grattais également le visage. Je me grattais comme si j'étais en train d'enlever quelque chose sur la peau de mon visage. Et par la suite, j'ai commencé à cracher la mousse. J'ai craché. Ce que vous voyez en image, ce sont des mouchoirs Kleenex qui sont imbibés de crachat. Donc j'ai beaucoup craché et par la suite, il a continué la prière avec nous et j'avais commencé à tousser, à cracher. Et par la suite, j'ai bu un peu d'eau, mais ce que j'ai bu même, je l'ai vomi. Le Seigneur a fait grâce. Et d'un instant, les picotements se sont arrêtés. Les picotements se sont arrêtés d'un seul coup. Alléluia. Je bénis le Seigneur. Je bénis le Seigneur pour tout ce qu'il a fait pour moi ce matin. Je bénis le nom du Seigneur et je dis merci beaucoup au pasteur Boris. Merci pour les prières interactives car ça nous donne l'occasion d'être délivrés, totalement délivrés des pouvoirs sataniques au nom de Jésus. Amen. Je vous remercie.